Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat pagi. Ini hari Senin, berapa bulan? 23 hari bulan November 2020. So saya harap para penonton semua siap-siap belaka. Kita berlive pagi ni. Okey, biasalah saya perkenalkan diri saya. Siapa yang tak kenali saya Abdul Aziz Abdullah daripada syarikat Edu Intellect. Syarikat kami melaksanakan program coaching, training dan coaching untuk bidang pembangunan insan, personal development dan juga untuk keusahawanan. Dan saya ialah seorang certified trainer dengan HRDF dan juga certified professional coach. Okey, biasalah sebelum saya mulakan saya punya penerangan hari ini, saya buat disclaimer sikit lah. Apa yang saya cakap ni adalah berdasarkan kepada ilmu yang saya ada dan juga pengalaman yang saya adalah dalam saya melaksanakan kerja-kerja saya sebagai seorang trainer, juga seorang coach dan juga pengalaman saya sebagai seorang usahawan. Okey, topik hari ni goal setting. Kalau kita nak translate literally dalam bahasa Melayu itu penetapan matlamat, tapi saya rasa bahasa Melayu ni tak berapa saya rasa macam tak tepat sangat lah statement penetapan matlamat. Tapi saya rasa kita semua faham maksud goal setting kan. Goal setting adalah something yang kita perlu ada lah dalam kehidupan kita lah. Orang kata dalam keadaan yang mencabar sekalipun, contoh hari ni kan, dalam keadaan situasi yang mencabar hari ni, tak kisahlah sama ada kita berniaga ke ataupun makan gaji ke, kita tetap kena ada goal setting kan. Bila kita ada goal setting ni, maka kita akan nampak seolah kita akan rasa bahawa hidup ni ada satu orang kata jalan yang mana kita nak menuju ke satu arah yang lebih baik. Dia jadi masalah ni bila kita tak ada goal setting. Bila kita tak ada goal setting, maka kita seolah-olah buntu dalam kehidupan kita. Jadi elok kita sebagai seorang manusia, kita harus ada goal setting. Dan lebih lagi kita sebagai orang Islam, kita kena ada sifat percaya dengan kudrat dan takdir daripada Allah SWT, di mana kita hanya berusaha, Allah Taala yang menetapkan orang kata sama ada kita berjaya atau tidak. Tapi kita hanya ambil usaha dan kita bersangka baiklah dengan usaha kita tu yang Allah Taala akan beri kepada kita. Itu sebagai orang Islam lah. Okey, saya specifically kata hari ini tentang goal setting hubungan keluarga dan masyarakat keliling kita. Jadi kenapa saya sebut pasal hubungan keluarga dan masyarakat? Sebab pendapat saya dan saya seramai yang berkongsi sama pendapat dengan saya, hubungan keluarga ni penting. Hubungan ni penting dalam kita seimbangkan kita punya mencapai matlamat hidup kita lah, matlamat yang kita cari dalam hidup. Banyak hari ni orang yang mungkin kita dari segi mata kasar kita tengok mereka berjaya dalam kehidupan mereka untuk mencapai matlamat hidup mereka, goal setting mereka. Tapi apabila kita sedikit kembali tentang kehidupan keluarga mereka, kita rasa bahawa kenapa walaupun dengan adanya segala kemewahan dan pencapaian yang mereka laksanakan, tapi kehidupan keluarga mereka tak sempurna. Jadi hari ini banyak dari pakar-pakar coaches, ahli-ahli psikologi dan juga life coaches telah merumuskan bahawa sebenarnya manusia ni perlu ada keseimbangan dalam kehidupan mereka. Dan hari ini keseimbangan dalam kehidupan ni adalah penting. Orang terletakkan penting keseimbangan hidup ni. Dan salah satu daripada perkara yang penting yang mereka letakkan hari ini ialah hubungan mereka dengan keluarga mereka. Jadi hari ini saya nak kongsi sedikit lah beberapa statement ataupun soalan yang kita boleh tanya diri kita, untuk kita reflect balik lah, untuk kita kaji balik hubungan kita dengan keluarga kita. Jadi kadang-kadang bila orang tanya kita, adakah kamu punya hubungan keluarga ni baik, kita secara spontan kata kita baik. Kita takkan mengaku kita tak baik. Tapi sebenarnya kalau kita selidik dengan lebih dalam,
kita mungkin akan dapat apa tu, sedikit gambaran kat mana sebenarnya hubungan kita dengan keluarga kita dan juga masyarakat kita. Jadi saya ada beberapa soalan yang kita boleh tanya diri kita, dan kita boleh ranking lah soalan ni daripada 1 sebagai saya setuju dengan statement ni, saya tak setuju dengan statement ni, 10 sebagai saya setuju dengan statement ni. 1 being saya tak setuju, dan 2 being saya setuju dengan statement, 10 being saya setuju dengan statement ni. Kita boleh ranking lah soalan-soalan ni. Okey, nombor 1, soalan pertama, hubungan keluarga penting pada diri saya. Okey. Jadi kalau kat mana kita sekarang? 1, tak setuju. Kita tak setuju yang hubungan keluarga ni penting pada diri kita. Dan 10 being kita sungguh setuju yang hubungan keluarga ni penting pada diri kita. Okay, kita tanya diri kita, okey. Hanya kita yang tahu kalau hubungan keluarga ni penting ke tidak pada diri kita. Yang kedua, kita tanya diri kita, saya puas hati dengan hubungan keluarga yang ada sekarang ni pada diri saya. Setuju atau tidak? Setuju being 10, tak setuju being 1. Soalan dia, saya puas hati dengan hubungan keluarga yang ada sekarang pada diri saya. Okay, saya puas hati, ya. Soalan ketiga, saya rapat dengan ibu bapa saya dan hubungan saya dengan mereka baik. 1 being tak setuju, 10 being setuju. 10 maknanya kita rapat, 1 maknanya kita tak rapat langsung. Jadi kita tanya diri kita, kita saja yang tahu. Okey. Nombor 4, saya rapat dengan anak-anak saya dan hubungan saya dengan anak-anak saya baik. Okey. 1 being tak setuju, maknanya kita tak rapat. 10 being kita setuju dan kita rapat. Okey. Soalan keempat. Yang kelima, mereka-mereka yang kita rasa penting dalam kehidupan kita, mereka telah terima kita seadanya. Okey. Mereka-mereka yang penting dalam kehidupan kita, mereka telah terima kita seadanya. 1 being kita tak setuju, 10 being kita setuju. Mereka yang penting dari kita ni siapa? Contohnya partner kita lah, isteri kita atau suami kita atau anak-anak kita. Mereka tu penting dalam hidup kita dan mereka terima kita seadanya. Okey, 1 being tak setuju, tak terima kita, dan 10 being setuju. Very setujulah. Okey. Nombor 6. Ini bergantung kepada hubungan kita dengan masyarakat pula lah. Hubungan saya dengan hubungan masyarakat penting pada diri saya. 1 being tak setuju dan 10 being totally setujulah yang hubungan masyarakat penting pada diri saya. Lagi soalan 9, saya berpuas hati dengan hubungan saya dengan masyarakat. Okey. 1 being tak setuju, maknanya kita tak puas hati. 10 being kita setujulah, okey, yang hubungan kita baik dengan masyarakat. Okey. Lepas tu saya, soalan seterusnya, saya senang berhubung dengan orang yang baru saya kenal. 1 being tak betul, statement ni tak betul pada diri kita, dan 10 being setuju. Kita setujulah yang kita ni senang bergaul dengan masyarakat. Lepas tu statement, soalan satu lagi lepas ni kita tanya, hubungan saya dengan jiran tetangga saya baik. 1 being tak betul dan 10 being sungguh betul lah, setujulah yang hubungan saya dengan masyarakat, dengan jiran tetangga baik. Ni satu soalan lagi ni, a bit soalan intim lah. Ini hubungan kita dengan partner kita lah, pasangan suami atau isteri kita. Saya berpuas hati dengan hubungan intim saya dengan pasangan hidup saya lah, suami atau isteri. Ini sensitif sikit lah, hanya kita yang tahu lah. 1 being tak setuju, 10 being sungguh setuju. Okey. Lepas tu last sekali lah, saya berpuas hatilah sepenuhnya dengan hubungan saya dengan masyarakat, keluarga saya dan juga masyarakat sekeliling saya. 1 being tak betul dan 10 being betul. Okey.
So ini adalah lebih kurang 10 atau 11 soalan yang saya dah rumuskan di sini, yang kita boleh taja diri kita untuk kita mengkaji sejauh mana kita boleh nak katakan kita dah capai kita punya matlamat dalam hubungan kita dengan keluarga dan masyarakat kita. Jadi biasanya dalam sesi-sesi coaching saya, kalau seseorang tu berjumpa dengan saya untuk untuk mendapat feedback daripada saya lah tentang hubungan diri mereka dengan keluarga dan dengan masyarakat sekeliling, saya akan menanya soalan-soalan ni, dan biasanya saya akan minta saya punya orang saya punya yang datang coaching dengan saya tu, supaya mereka berterus terang lah untuk mereka mengenal pasti di mana kelemahan mereka, dan apabila mereka telah kenal pasti kelemahan mereka, bolehlah mereka berusaha untuk membaiki hubungan dengan keluarga dan masyarakat. Jadi macam saya kata awal tadi lah, benda ni penting dalam kita punya mencapai kebahagiaan dalam hidup, di mana hari ni macam saya kata awal tadi lah, hari ni ramai orang yang dari segi fizikal kita nampak mereka mencapai kejayaan, tapi sebenarnya mereka hilang atau kosong hubungan keluarga mereka dan juga hubungan dengan masyarakat. So I'm sure kita tak mahu dalam situasi itu berlaku pada diri kita lah. Jadi saya harap beberapa soalan-soalan yang saya kongsikan hari ini bolehlah tuan-tuan dapat tanya di masing-masing, dan insya-Allah mudah-mudahan sikit sebanyak akan dapat memberi penerangan atau pencerahan dalam menjalin hubungan dengan keluarga dan masyarakat supaya jadi lebih baik. Okey. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.